Poštovani gledaoci, dobrodošli u novu epizodu emisije Sa Hristi na ti. Danas ćete upoznati nju, fenomenalnu Sanju Kocić, koja je profesor fizičke kulture, trener personalnih i grupnih treninga. Čućete kakav je njen stav po pitanju Instagrama, po pitanju žena i na koji način treba pristupiti svakome ko želi da trenira. Ostanite sa nama do kraja. Draga Sanja, dobrodošla u emisiju Sa Hristi na ti. Hvala ti što si izdvojila svoje vreme i evo danas se nalazimo u prostoru gde smo se i upoznale. Tako je, hvala ti Hristi na pozivu, najprije na poverenju. Jeste, Sportska akademija Kočović, tu smo, banjica naša stara. I to poslednjih, boga mi, evo 7 godina će biti. Ja sam dugo, da, ovde. Ja sam 10 godina, 10. godina kako radim u Sportskoj akademiji Kočović, ali eto tako ti znači 7. Ova bina je tvoje radno mesto. Nekako ljudi imaju strah od javnog nastupa i ti kao profesor fizičke kulture, da, da, jeste profesor fizičke kulture, tako je. Vrlo je zanimljivo da nekako taj posao tebe vodi do javnog nastupa. Kako je sve počelo? Baš sad kad si me pitala da pričam o sebi, o svojoj karijeri, meni to onako prvi put razmišljam šta sam sve radila kad sam bila mala, kako je to počelo i to mi je totalno bilo interesantno. Ja sam bila ono dete koje je uveseljavalo goste, komšije i slično, jer kad god dođu kod nas tatini i mamini prijatelji, ja sam nešto glumila, imitirala i to je bilo kao ajde Sanči, jedva čekam da me neko čuje, da me vidi, da ja nešto kažem, da se pokažem. U stvari mislim da je meni neka vodilja bila da ja shvatam da se ti ljudi raspolože kad ja nešto kažem i da sam ja prvi put tako kao jako mala osetila da mogu da utičem na ljudsko raspoloženje, na njihovo raspoloženje i to mene je nekako činilo mnogo zadovoljno. I celu osnovnu školu skoro, sad ljudi kad me, mislim, znaju o meni, znaju me kao sportistu, kao fitness trenera i sve, ali ja sam jako bila umetničko dete, ja imam tu crtu, ja sam celu osnovnu školu bila recitator, recitovala sam, vodila sam neke priredbe u školi i slično, a sećam se svog prvog javnog nastupa, ja sam bila kraj 1. razreda, nećeš verovati, imala sam neki crveni kostim iz jednog dela, to su oni trikoji koje smo mi nosili i svi su nosili neki crni sa onim zvezdicama, a ja sam imala neki crveni, tako sam bila srećna što sam ja drugačija, crvena, pa bacim kosu i imale smo drugarica, ja Biljana Jovanović, sećam se kod je danas bilo, ona se bavila ritmičkom gimnastikom, a ja sam te godine pred kraj krenula da treniram atletiku. Sad smo mi bile kao neke male sportiskinje. Nama, naša učiteljica, da zadatak da mi uz neku pesmu napravimo neku koreografiju. Ja uopšte ne znam zašto je to bilo, ali se sećam da je bila jako mala bina i da nas dve puštamo na nekom dvokasetašu onu muziku, Holding Out for a Hero. I need a hero. I mi smo tu imali koreografiju koja počinje. Ja se sećam da mi nijednog momenta nismo imali strah od tog nastupa, nego smo mi jedno čekali da iđemo se pokažemo. I to je, eto, taj moj prvi javni nastup. Ja sam bila jako srećna tako što su oni nama aplaudirali i svo to druženje, sva ta priprema, kako mi to spremamo. Tako da sam ja, mogu da slobodno kažem da sam ja od 1. do 2. razreda već ušla u taj, da kažem, da shvatam to sve kao nekakav posao, ja nešto radim, važno, znaš. Onda, pošto sam bila jako dobar recitator, sećam se toga, isto sam sad sinoć vraćala film, u 6. razredu, mislim da je bio dan škole i ogromna, znaš, to naše dvorište, to je osnovna škola Nikola Tesla, mislim da su velika dva sportska terena. Ja sam išla u Tesla. Zezaš u Rakovici. Pa znaš kolike su ona nazvašta i one bine, onako tribine i sad je to sve bilo puno sa narodom koji je došao da tu nešto prati. Ja nisam sigurna da je bio dan škole ili je nešto bilo tako. Uglavnom svi smo od 5. do 8. razreda svako imao nešto da pokaže i ja sam recitovala Santa Maria della Salute od Laze Kostića, posliš u 6. razred. I meni učiteljica, profesorka ta Bojana Višnjić, kaže, sine, tebi je ova pesma velika, ajde ti izaberi koliko možeš. Ja izaberem 6 strofa, ona pesma je stvarno predugačka i divna. Ja sam tad i čitala Laza Kostić, ta ljubav prema Lenki Dunđerski, ta razlika od 30 godina, ta neostvarena ljubav. I u stvari je on, čovek, pisao pesmu kad je ona posle, on se oženio, ona je preminula sa 25 godina. Ja sam to tako to shvatila, sam se toliko unela u tu recitaciju. I sećam se da sam ono, krećem, ja sam znam napametiti, oprosti majko, sve to oprosti, što naših gora požalih bori, ne znam, za ustok slako iz vlasti plažane tebi podiže dvor, prezri nebesnice, vrelo, milosti što ti zemaljski sagreši stvor, kajam ti, ljubim, prečiste skute i ovako ćutim i vidim ljudi ćuti, ja kažem, Santa Maria della Salute. Vidim, ne, tajac, jer svi su do tad nešto pričali, znaš, ono žomore, dosadno im pričaju. Ja shvatam da mene svi slušaju. Ja sad shvatam, Bože, koja je moć koju ja sad imam da ja držim ljudima pažnju. I sad mene to radi, da kažem. Pazi, dete, 6. razred. Ja tu celu pesmu odrecitujem onako I sećam se profesora likovnog Belaja, ne znam li tebi predavao. Nije, meni je Ružica predavala. Jako je on bio stari tada i bio je oženjen sa ženom koja je mlađa njega 20 godina ili 25 godina. I njega je to tako pogodilo da ja gledam pred kraj 2-3 strofe, on čovjek plače u prvom redu i plače i ja ovako kažem, Bože, znaš, neverovatna je ta emocija koja ono struji i on meni prilazi posle i kaže, dete, ti ćeš biti na bini, nema greške, ti si stvorena za ovo, ti ćeš samo da oceniš šta ćeš da radiš. I sećam se njegovih reči koje je do danas bilo. Tako da ja nemam taj strah od tog javnog nastupa, ja sam posle vodila te neke... Ali nisi otišla ni u glumice, ni u pevačice, ni u voditeljke? Htela sam, nikom nisam smela da kažem, ja sam se dugo dvoumila, moja želja bila da kad sam završila srednju školu, ja sam se dvoumila između fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, tad se zvao fakultet za fizičku kulturu. To mi je bilo nekako sigurno, ja sam to znala da ću to da upišem, ja sam bila onako jako sposobno dete, ali mi je negde vuklo me srpski jezik i književnost, i gluma koju nikad nisam nikom rekla i to mi je možda ostala neka neostvarena želja, ali uglavnom sećam se kada je danas bilo, Brana Radović je nama bio, vodio je klub, atletski klub 21. maj da sam ja trenirala, on je bio rođeni brat Duška Radovića. I pošto, da kažem, da je on umnogo mi uticao na moju karijeru, ja sam se uvek sa njim savjetovala i ja pitam, ja kažem, onako sedimo kao da je danas bilo, kažem, Brano, šta da radim? 4. godine srednje škole, ja kažem, stvarno se, baš se dvoumim. Kažem, oko čega se, dete, dvoumiš? Ja kažem, pa da, da upišem tu književnost. Da radim, kažem, ti da upišeš književnost? Pa ti ne možeš da sediš sat vremena, dete, mirno u mestu. Kakva književnost? Da zamišljaš sebe, da radiš kao 6 sati, da nekoj deci predeš, pa iščupaćeš im glave, kao da li si luda. Kao div, nema šta. I on mi je bio i javio kad sam bila na... Baš sam se onako dobro kotirala na toj listi, on mi je javio, evo sam ti rekla, upisala si se, ne razmišljaj, to je tvoj poziv. Tako da, Tu si se pronašla. I to je ono što se i vidi na tvojim treninzima. Žene polude, znači dođu možda i neraspoložene i sa kojekakvim mukama, ali ti pustiš narodnjake iz narodnjake, održiš dobar trening i pustiš roke, pustiš pop. Da, to se priča o tim narodnjacima. Ja uopšte ne puštam narodnjake na času, da se razumemo. Ja puštim narodnjake za Novu godinu i onda ljudi sad pričaju, Sanja Kocić pušta narodnjake. Ne, nisam toliko luda, mislim, ja volim narodnu muziku i slušam je, ali prosto ne možeš da to pustiš zato što neće svi to da slušaju. Ali ja jako volim za Novu godinu i to tako uvijek pitam devojke, one kaže hoćemo, pustimo i ja te snimke puštam s Nove godine, meni to je interesantno jer stvarno je veselo, igraš u step aerobik, uz narodnu pesmu i to je... E, to sam htjela da kažem, da, uz svaku muziku ti možeš da uklopiš... Pa je napravim je, Hristi, namučim se, znaš, ja nađem DJ-a koji ono, ja prvo sam za svaku tu pesmu morala da ja nabrojim bitove koji mogu da se uklope u našu 32-ku, aerobik metodika ti ne priča, pa onda molim tog čoveka koji mi radi da objasnim mu kako to treba da izgleda, onda se ja namučim oko toga, ali napravim na kraju, tako da... Pa na kraju je samo važna ta energija koju pružiš ljudima, znaš, ništa drugo. I ljudi to osjećaju definitivno, znaš. A to ti imaš. Recim, jesi imala neku onako anegdotu? Ti radiš i personalne treninge, odnosno radiš jedan sa ljudima. Radim, jeste. I to je nekako kad kažemo trener, to je to. Najčešće se to misli. Retko ko misli na grupne treninge, na nekoga koji ima sad u suštini javni nastup. Jesi imala neku onako anegdotu koju prepričavaš? Sa personalnim vežbačima? Ajde, nek bude. Pa ne. Ne, stvarno ne, zato što ja jako biram ljude koji će da vežbaju sa mnom, mislim, ovo sad kažem prvi put, ali jako dobro osetim da li će mi ljudi odgovarati ili ne, jer ti ljudi koji budu sa mnom, oni budu češće sa mnom nego moji ukućani ili ne znam ko, i ja stvarno gledam da su ti ljudi po energiji slični meni, da su tako pozitivni, da hoće da napreduju, da hoće da slušaju, i ja to jako dobro ocenim. 80% slučajeva meni dođu ljudi slični meni, jer im se negde svidi ta tvoja energija. U stvari su isti, mislim, to se preslikava. I moji svi vežbači, cela moja grupa, oni su ja, da kažem, tu nema greške. Kad neko dođe ko se ne uklopi, on izađe i ne dođe više nikad i to je to. Tako da u principu 80% slučajeva se desi da su ti ljudi slični meni i da mi tu ostavimo u saradnji. Ako se desi da mi neko ne odgovara, ja našao sam milion pitanja, da mi bude onako prenaporan za mozak, ja to ne mogu da izdržim i ja onda kažem ništa ne brinite, ja imam fenomenalnog kolegu za vas koji se samo time bavi, baš sa tim slučajem koji vi hoćete, a kolega flegma, znaš, ovde mu uđe, ovde izađe, ona priča, ona ovako stoji i gleda do tačku, znaš, taj tip je, a ja ne mogu to. Ja ću tom da pričam i sve ću da ti pomognem, ne mogu da, znaš, ako ona priča budalaština i vrti u krug neku priču, tu nema pomoći. Tako da ja prebacim kolegama, oni zadovoljni, u novac, preuzmu slučaj. Pa moram, ja to i sve iskreno pričam. Jeste, i tako je najbolje, zato što tako je najbolje stvaraš rezultate svog rada. Jeste. A pitala si me za sport, ja sam, sećam se i toga, jako malo dete igrala fudbal sa dečacima. Da, ja sam bila tako to, meni je tako bilo važno. U stvari me devojčica nikad nisu bile interesantne. U stvari, jako dugo nisam ni bila devojčica. Ja sam postala devojčica sad poslednjih, za koliko godina se šminkam, sređujem se. Poludela sam zato što je sad došlo vreme za to. Jer ja sam sve vreme, meni su samo privlačili dečaci i njihova energija, jer su oni nekako bili jači od mene. Devojčice mi nisu bile izazov. To je jedina stvar. I sećam se da sam bila, ja mislim, 3. razred osnovne škole i sedela sam ispod neke uzbrdice gde su dečaci igrali fudbal, a ja sam tu sedela samo da bi im vraćala tu loptu. I njima ispadne sasvim slučajno lopta, ja sva važna, šutnem da oni vide kako ja to šutiram. I ja tako jedan put, drugi put, treći put, 4. put, njima zafali jedan dan. Kao, mala, ajde, popni se gore. A pritom su oni bili možda 7. i 8. razred, ja 4. razred, na primjer. Ajde, mala, ajde da stojiš na golu. I ja na golu, jedan put, drugi put, treći put. Ja sa njima počnem da igram fudbal. I ja sam igrala fudbal sa njima sigurno do 2 godine, onako aktivno. Ja bila sva važna. I znala sam da ću nekako da se sigurno i bavim sportom. I onda su ti ljudi iz Atletskog kluba 21. maj, to je danas Košutnjak, Atletski klub Košutnjak vodi moja najbolja drugarica sa Petike Ivana Goranovića, je pozdravljam, mnogo sam srećna, jer smo mi u tom Košutnjaku odrastali, ona je sad preuzela i vodi klub. 21. maj se tada zvao naš klub, to je današnji zavod za sport, tu smo trenirale. I oni su dolazili u osnovnu školu i tražili decu koja su tako, da kažem, sposobna... Živahna. Da, živa, talentovana možda za atletiku i mi smo sigurno nekih... prvih 3 godine vežbali samo u školi, smo imali treninge, vikendom smo išli u Košutnjak, slagala sam te, vikendom smo imali subotom i nedeljom u 9 ujutru treninge i onda negde posle 4. razreda, tačnije u 5. razredu, pošto smo se delili na, grupa se delila na sprintere, dugoprugaše, bacače i onda je taj trener sprintera, žena je trenirala ljude koji su bili stariji po mene od 5 godina i ona dođe kod mene, inače to moja profesorka atletike Irina Juhas, ona predaje na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje atletiku. Ona dođe i meni kaže, mala, ti ćeš da pređeš kod mene u grupu. Ja se oduzmem od straha, kažem, koja grupa? Ja, mala, oni svi završavaju 8. srednja škola i bilo je čak ljudi koji su završili srednju školu, znači veliki, to su većinom bili momci. Ja kažem, kako ću ja sad, ja mala, ja sad shvatam ozbiljnost tog, znači ono do sad je bila igra, ja sad shvatam da ja sad idem u tu takmičarsku grupu, da ja treba ozbiljno tome da se posvetim i onako, bila sam važna, ali imala sam malo i straha. Znači sam mi je rekla, kad sam došla na trening, ona rekla, moraš te patike da promeniš, to nisu patike za trčanje, znaš da su kuklince nosili, vjerojatno neke starkice, nešto, nemam pojma, ravne neke. Ja kao, ja moram i patike. Onda sam dobila svoje prve sprinterice, ja sam bila tako važna, jer ceo klub je naš inače bio jako siromašan, to su bila sve radnička deca, Rakovica, Miljakovacka, naravno Brdo i slično, Banjica. I onda mi nismo imali svi sprinterice, nego samo ti kao mi povlašteni koji smo bili dobri, imali smo svoje. Ovi su jadni kolege, sećam se, trče trku, pa se vraćaju na start, daju kolegi svoje sprinterice. I tako je nekako bilo, tako to vreme. To su lepa vremena. Mnogo su lepa vremena bila, da. Nekako danas kad sve dobiju deca na gotovo, nemaju taj entuzijazam. Mi smo se toliko voleli i poštovali, to je strašno, toliko smo bodrili jedni druge. To nije postojalo, kako ti kažem, da neko sad kaže, ja, on je istrčao toliko što ja ne mogu, ma kakvi. To se slavilo, znaš, kad je dobio neki rezultat, mi istrčimo, to se slavilo. Mi smo pisali pisma podrške jednim drugom. Ja i Ivana, samo kad se setim, te motivacijske naše rečenice. Mnogo je bilo lepo, stvarno. A kakvi su studenti danas? Pa znaš šta, ja sa studentima nemam kontakt u smislu da ja samo predajem na kursu za fitness trenera i to nisu, ne mogu kažem da su to studenti, to su ljudi koji žele da se bave fitnessom i aerobikom i... mi ih zovemo studenti, ali to su kursisti, mislim. Ti da bi uopšte radio ovaj posao, najniži nivo zvanja je kurs za fitness trenera, tačnije zove se sportsko-rekreativni voditelj za personalni fitness ili za grupno vođeni fitness programe i oni moraju da prođu tu osnovu da bi uopšte mogli da se popnu na binu, da bi uopšte mogli da rade sa nekim 1 na 1. Inače, inspekcija može da zatvori klub i da kazni gospodina koji to radi. Nažalost, Kristi, vrlo malo ljudi ima uopšte i taj kurs. Znaš, ja kažem danas, ok, ne možemo svi da završim, ja sam završila fakultet, posvetila sam se tome, ja samo radim ovo, ja nemam posao prepodne da radim, pa kao uveče radim u teretani, ja 100% živim svoj fitness. I ja sam potpuno svesna da ljudi ne mogu da posvete ceo život tome. Ali ako si odlučio da radiš, pa ne, mislim, ne možeš ni ti da se sramotiš, a odgovaraš za život jednog čoveka. Koliko god delovalo to kao on, skakuće to nešto i slično, to su jako ozbiljne stvari na koje čovek nekako, znaš, olako ti ljudi shvataju, koji uzimaju te trenere. Ja uopšte nikad nisam krivila ljude koji rade i nisu školovani nikad. To je njegova stvar. Uzme, što se kaže, ovce su da se šišaju. Znaš, on uzme i radi i napravi Instagram svoj profil i on prodaje i ishranu, prodaje i svoje treninge i slično. Nikoga ne pita šta je gospodin završio, čime se niko, nego uzimaju, on napravi transformacije, on napravi... Znaš, mene uopšte ne mogu nijednog momenta tog čoveka da krivim. On se snalazi, zarađuje za svoj život možda. Ja krivim te ljude koji idu kao ovce, ali bukvalno. Pa da li ste nekad otešli kod doktora i da shvatate da to doktor nema diploma? Da li biste išli kod zubara koji nije završio stomatologiju? Pa meni je to prestrašno. Prestrašno da ti uzmeš personalnog trenera i ne pitaš si završio fakultet. DIF nisi završio. Pa izvini prijatelju, šta ćeš ti mene da treniraš? Pa što smo mi giljali 4 godine taj fakultet? Mislim, to stvarno nije lak fakultet. Ne može svako da završi. Znači, to je sad fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, u naše vreme bio fakultet za fizičku kulturu. Velika je razlika između tadašnje nastave i sadašnje, ali svakako uvek cenim naše kolege. I naravno da cenim i postojale su tu i postoji privatni fakultet za sport, postoje tu fakulteti, ali u krajnjem slučaju ništa nisi uspeo. Pa daj, počni taj kurs, pa se edukuj, pa radi na sebi, pa završi još nešto. Ima puno ljudi, naravno, koji su završili neke druge fakultete, ne mogu da grešim dušu. Možda je završio pravo, ekonomiju, pa odlučio, bavio se nekim sportom, pa odlučio malo time da se posveti, vidio da može od hobija da zaradi, dođu, završe taj kurs, pa se ljudi čitaju, edukuju se. Ne kažem da smo mi bogom dani difovci, ali prosto uloži neko vreme u svoje znanje, u svoju edukaciju, u savršavanje. E, toga nema. I to je ovo je prestrašno vreme koje je došlo. E, to sam htjela da te pitam. Mnogo ima, pogotovo na Instagramu. Nekako, ajde, uživo još i svako može da se uveri u to da li taj neko zna ili ne znam to što radi. Ali na Instagramu su nekako odjednom svi postali guruji. Pa ja, znaš šta, ja, na primjer, one devojke što se slikaju i snimaju neke svoje treninge, a nisu napisale da su treneri, ja, to mi je to super, mi je to simpatično, ja volim i da ih pogledam, znaš, kako se obuku i to sve, piše da je možda fitness lover ili šta je, znaš, voli zaljubljenik u fitness, to mi je okej. Ali ako ti prodaješ priču da si trener i da prodaješ programe za vežbanje, da prodaješ ishranu, pa znaš, kad je meni Hristi palo na pamet da nekom, meni svaki vežbač kaže, ajde napiši mi ishranu koliko to košta. Znači, ja bih od svakog vežbača mogla uzeti po 200 evra ko što oni uzimaju. Pa ne pada mi na pamet, zato što to ne bi bilo iskreno sa moje strane. Ja mogu da prepišem tu ishranu od koga hoćeš i znam je, mislim, dosta toga znam. Ali zašto onaj čovjek, nutricionista, tamo odgilja i uči tu školu i zna sve te procese i tu ima mnogo toga, zaista, i to je svakom individualno, to mislim, ima tu i merenje, ima svačega. Znači, ne unosim se uopšte u posao koji nije moj. Isto kao što mi ne pada na pamet da komentarišem povredu nečiju, jer ja to nisam učila na svom fakultetu. Koliko god ja to čitam i edukujem se, ja to ne znam dobro kao sportski lekar. Pa ja mu se pravim pametna, znači zna se gde je čiji posao. Ja sad kad sam, evo, pošto sam ambasador Pansport suplementacije i došli smo na neku ideju da ja malo pričam o tim suplementima i slično, ja kažem, ljudi, ja to neću sama da radim. Ko što rade moje kolege, oni uzmu i, znaš, stavi ovako, evo, stavila devojka ovako, priča u kameru i ovde je stavila tu i ona sad čita tu, čita i šta sad ona, evo, ja bih rekla, ajde sad da vam pročitam šta su ljudi rekli. Pa i ja sam strašno iskrena, strašno i to sve što ono umtano drugim ja odmah kažem. Ja sam rekla, ljudi, ja to neću sama, ja znam da ispičam, ali imate vi nekog doktora koji bi bio sa mnom u emisiji, oni su rekli imamo doktorku i ja sa tom doktorkom, žena, ipak je... Jedno je medicina, drugo je DIF, da se ne lažemo, i moja anatomija je bila smešna odnosno na njihovu, tako da ne podcenjujem daleko toga, ali kažem uvek nađeš sagovornika koji zna nešto više od tebe, ali tako da ne može da se petljaš baš u sve. A kada kažemo Sanja Kocić, prva slika nam je kakva top mačka. I stvarno, da, ne budeš ladna, skromno, svesno. Znaš šta, ja nikad nisam ništa radila da bih bila mačka. Zato mi Bog verovatno i dao, jer meni to nikad nije bilo važno. Ja prvo ti kažem, dugo godina nisam imala svest o sebi da sam žensko. To je sad nikom nepojmljivo kad ja pričam o tome, ali ta atletika i to je bio vezan rep ovde, to nisam znala za šminku, to je bilo samo da stigneš kući, da stigneš za školu. Moj ritam je bio strašan. Dugo godina unazad i danas je. I ja onda prosto nisam imala vremena. Ja sam, kad sam završila fakultet, pa kad sam završila sve što sam imala u fitnessu, ja više ne znam šta bih rekla u fitnessu. Ja kad sam završila sve to, ja sam rekla, šta bi ja sad mogla, ja sam mogla malo da kupujem komplete, da se šminkam, da bude mačka. I ja sam to poslala sigurno posljednjih možda 10 godina, pa i manje. Ja ranije nisam, kad vidim neke moje slike, kažem, kuku, sad ja nema neko vidio ovu sliku, znaš, ali stvarno, sačuvaj ti Bože. Jer meni tad to nije bilo važno. I onda mi je Bog dao. Ja nikad nisam ono gledala šta jedem, kako jedem to. I onda kad si tako opušten, tebi to dolazi. Kad god si ono, ja ne smijem ovo da pojedem, ja, znaš, oni ljudi misle ko zna kako ja živim. Meni svi momci koji su zabavljali sa mnom, oni su se krstili, ja jedem kao oni. Lakše te obući nego nahraniti. Pa kao, bukvalno je tako bilo. Tako da, eto, oni su mi dokaz da kako ja jedem i kako živim. Ali, kažem ti, mislim da, eto, zato što si opušten i onda ti dolazi. A mislim da, u stvari, nije ni to da si zgodan, da si lep, da si nešto, nisam ja ništa specijalno, nego prosto ta moja energija, radost ja sam po defaultu zadovoljna. Ja nemam ono kao da sad ja nešto desim i se kukam i kažem ok, desio se loša stvar, to je kontrast, trajeće danas, ako treba isplakaću se, ako treba preživećemo, niko ne cveta je ruža ceo dan i sunce ceo dan i ja imamo sutra opet. I onda ja tako sam nekako, mnogo sam zadovoljna malim stvarima. Kažem, Bože, kako je sa mnom lagano. Ja se radujem, kako ti kažem, nekim stvarno sitnicama i mene to stvarno oduševljava i uopšte to ne lažem. Jer ja shvatam da je meni tako bolje da živim i ta neka energija vjerojatno izvire iz mene i to je neka lepota kojom bi se ja nazvala, eto tako. I nekako, i stvarno je to iskreno, ja znam kad god sam nešto tebe pitala, jao kako, ti kažeš, ma Hristi super si. Pa jeste, opustiš se, ali s druge strane, zdrava sam, bitno je da sve kako treba i ostalo su sve nijanse koje se uvek daju. Vidi se po licu, vidi kako ti je lepo lice, oči, ja odmah čim vidim oči čoveka, odmah znam prvo da li je dobar, da li je, znaš, mislim, lice mnogo govori. Tako da, eto. I to znači da imaš takav stav i prema svojim vežbačima. Uglavnom, kad vežbači dođu, ja nekako imam utisak da je to, ja molim te, treba mi ovo da skinem, ovo da stešem, oći ove mišiće. Ne dođu takvi kod mene, ne dođu. E, to je to, tvoji vežbači nisu takvi. Da, on i ja im kažem, znaš tako, ti imaš neki cilj i sad, pogotovo ako se neko gojio dugo, znaš, ja iskreno kažem, pa koliko si dugo tako, mislim, buckasta, slatke su mi slatkice, ona kaže, pa joj, ne pitaj me dugo, ja kažem, pa kako očekuješ da ako si 12 godina jela i da si se nagojila, da sad mi to za 2 meseca uradimo, ne moramo za 12 da se vraćamo na staro, ali hajde nek bude za 3 godine. Pa budi srećna, a ne da odustaneš pa da budiš narednih 12 ista. Znaš, ja to svim onako polako objasnim i puno pričam sa mojim vežbačima i nekako oni to shvate i razumeju. I imam dosta uspeha. Ja ne volim moje vežbače da slikam, snimam, pošto su oni takvi ljudi, ne vole to da rade i svi skoro i ne znaju. Meni ljudi vide kao, pa ti radiš i personalne treninge. Pa ja tim godinama od toga živim, znači nam ga živim od fitnessa na bini. To je za moje zadovoljstvo i za moju sreću. To je razlika između tebe i tvojih vežbača. Ti voliš da se snimaš, oni... E, tako je. Ali imam baš, jako sam srećna zato što meni je uvek važnije kod vežbača, znaš, da postanu funkcionalniji nego što su bili, da postanu za svakodnevni život sposobniji. I to onda oni kad mi kažu, joj, Sanči, ja sam danas, toliko sam šetala, ovo sam se okretala i ništa mi nije bilo teško. I da im tu kičmu ispravljaš i to ono što je najvažnije, znaš. To da li će oni da smanje ili da se oblikuju kako hoće, to mi je manje bitno, dođe i do toga, ali je mnogo važnije da su oni funkcionalniji i za svakakav život sposobniji i izdržljiviji. Zdraviji samim tim. Šta je tvoj savjet kada neko dođe, nikada nije trenirao i sad kaže, ne znam prosto odakle da počnem. Nikad nije trenirao. Da, ako neko nikad nije trenirao, sad ima, ne znam, recimo 35, 45 godina. Obično imaju strah, kao pa gde ću sad da počinjem? Da, ili ih pritera bolest, neka nedoboga ili neki problem, pa onda dođu. Mislim da čovek samo treba da nađe aktivnost koja će na neki način da mu pričinava zadovoljstvo. Ako to nije teretana, ne treba da se sili. Ako to nije taj grupni fitness, ali meni je prosto nenormalno da neko u tom grupnom fitnessu ne može da nađe program za sebe, zato što je toliko tih fitness programa, toliko toga, stvarno danas, od vežbi oblikovanja, od zatezanja mršavljenja, od tajeboa, od udaranja u džak, od igranja uz muziku, od vežbi koje samo ležiš, ne moraš ništa, ne moraš ni da pratiš muziku, vežba oblikovanja. Znači, toliko toga možeš da nađeš, znači, ako se on tu ne nađe, onda ja kažem, dobro, šta voliš da radiš, voliš da voziš rolere, voliš da šetaš, pa ti izaberi jednu aktivnost, pa je radi mesec, dva, pa onda promeni, pa mesec, dva, pa onda promeni. Uglavnom, samo da nekako drugačije gađaš te svoje mišiće i mišićne grupe. Ali obično oni izaberu te personalne treninge, teško da to tako lako biraju, jer to izabere čovjek koji baš hoće neku transformaciju, hoće cilj, hoće da se posveti tome, a ti svi što ne znaju šta će, oni se rasporede po tim grupnim fitness programima, tako da nađu za sebe. Dobro, ali to je bitno, bar imaju neku aktivnost, idu da se izduvaju, što kažu. Pa naravno, pa kako ne, meni je u stvari, nepojmljivo mi je da u kom veku živimo, da čovjek ne shvata važnost fizičke aktivnosti za njegov organizam. Meni kad neko kaže, jo, pa ja to ne mogu da jedem i ne mogu da idem, to znaš kao mene to mrzi. Pa ja kažem, dobro, ti onda shvati da ćeš ti možda za koliko godina da budeš bolestan, jer te tad ne mrzi, znaš, ono kad moraš popiješ neki lek od koga ti zavisi život, ti ga popiješ, pa onda moraš da shvatiš i koliko ti je fizička aktivnost važna. Ali nažalost oni svi shvate kad dođe do nekih problema. Da. Fizička aktivnost je u stvari odlična prevencija i to se pokazalo čak i u ovoj pandemiji da su manje oboljevali ljudi koji imaju zdrav imunitet, koji su već u nekoj situacije. Ovo je prestrašno, Hristi, da ti pravo kažem, zato što kad oni se razbole od te takozvane korone, ne znam više kako bi je nazvala, lekari im ne daju da vežbaju po 2 meseca, po 2, 3 meseca, onda su vežbači uplašeni. On ne vežba mesec, 2, 3, onda posle 3 meseca kaže, da li bi ja mogao počnem da vežbam? Ja kažem, prijatelju, pa prošlo 3 meseca, počnem da vežbam, pa ti ćeš, kosti će ti se ukočiti, zglobovi će ti se ukočiti, korona, više razmišlja korona i zašto ljudi sedeli toliko. Znači, to ne bih da... Skrenut ćemo s teme. Ali naravno da je, kako nije. Pa evo, ja sam ti primjer, ja, ako sam je imala, imala sam je na nogama. Ja je nisam preživjela, da tako kažem. Rodu sam imala nešto na nogama i da nisam osetila. Pa sam sigurno i vežbala i skakala sa tom koronom. Pa sam, evo, živa i zdrava da kucnem u drvo. Valjda ću biti. Ali kako da ne, kako da ne, fizička aktivnost. Pa ne samo, znaš, ne samo koliko deluje na organizam, nego i na to tvoje samopouzdanje, na životni stav, na sve probleme na koje nailaziš u životu, sport ti pomaže. Znaš, šta god da se desi ti kad odrediš trening, ti ono, znaš da si to uradio nešto za sebe. E, to sam ja, to je moj deo života, to radim za sebe. Znaš, meni kad devojke, to kažeš anegdote, najviše anegdote ima sa mojih tih grupnih časova, jer ja se toliko unesem da one sad prave više sprdlju te žene od mene, jer one uzme pa me krišom snimaju, pa mi posle puštaju, i one se smeju. Kad neko uđe sa strane i vidi kako se ja derem, oni kažu, bože, ove žene trpe ovu ženu, pa vidi ovu budalu na bini, ali bukvalno, jer ja se preznojim od muke kad one ne urade nešto, a ja im ponovim 10 puta, na primjer, ja sve vreme vičem, prava leđa, stav ovako, stopala ovako, i ako vidim da se neko gleda u ogledalo i da nije poslušao posle 5. puta, ja stvarno ugasim onu muziku i ovako, znaš, i one tad znaju, kad ugasim muziku, tad ko ima telefon, on snima. Ja kažem, pa sad psovala bi, ali ne mogu. I onda kažem, pa Sandalicu vam poljubim, pa je li ovo moja grupa, da li ja vidim ovo moju grupu da ovako radi, ubiću se, jer one moraju kao vojnici, one su moja grupa, one sve rade kao jedan, tu nema greške. Ja stvarno, ja ih nikad ne pohvalim, jer onog momenta kad pohvališ čoveka, on se opusti, i to je tako, skoro nikad. Ja kad izmame mi osmeh, one kao, sad ja se nasmejala, srećne su, jer ja sve vreme driblam, jer samo tako im držim pažnju. Ja ne mogu njima da zadržim pažnju, jer to je mnogo žena. Mene ograniče broj na 40, na primjer, sad zbog korone ih ima manje, ali ranije je bilo broj po 60 žena ovde dođi. Sad ti trebaš da 60 žena animiraš da one rade kao jedan. To je prosto nekako mnogo teško, ali ja to uspem. Iako na kraju dana ja kažem, ljudi, bro, znate vi da ja ne mogu da zaspim od napora noću kad imate malo i, znaš, iza mene obzira. I on je kao, evo, slušamo. I to su ti momenti smešni kad ja kažem, ali moguće. Pa kažem, dobra, bre, što niste, bre, bacile te 3.500 kao čovek da se najedete, napijete. To mi je poštenije 100 puta nego da mi ležite ovde ko na plaži. Okreću se ko na ražnju pola sata. Ja kažem, život prođe dok se okrenete. I onda isključim muziku, sad sam to u petak radila, ja isključim muziku, kažem, ajmo okret na leđa, na stomak 100 puta. Ona, ovako, šta da radimo? Ja kažem, legneš na stomak, na strunjaču, legneš na leđa. Pa što? Pa rekao, zato što se pola, ja kažem, ajmo na leđa, one pola sata, kao puževi, znaš, ono, život prođe dok se ona namesti, pa ovako čeka, pa se pogleda ogledala, pa... su se 100 puta okretale na leđa, stomak, kod 50 me naravno mrzi, ja to se kažem 100, ali nikad uradim. Uradimo 34, ja kažem, dobro, sledeći put kad kažem, da čekam vas 10, ljudi se okrenuli i čekaju, i sad vas 10 čekam se okrenete. Znaš, i onda one, tako ih, ne mogu kažem driblam, ali tako se one uče i tako one... Praviš koheziju jednostavno. Navika, znaš kako su one, i one sebe međusobno poštuju, ja ne dam da se one međusobno svađaju, da prave, ja kažem, ili ćemo da radimo, hoćete da sad ja ne odem. Dešavalo se ono ranije kad dođem, znaš, to sjećam se kad sam počela radim u Kočoviću, imali su neku glupi moment da one kako staneš na binu, nabiju se te neke, ne skažem, to su te žene koje mnogo volim, tu tako, i sve danas jedno guraju ostale žene, i ja sačekam da se one nameste, i ja steper na drugi kraj sale, i one, za glavu, ne znaju šta će, kako sad one na kraju sale da budu, samo da im pokažem da to ne može tako. I tako sam ih nekako naučila. Kažem, ti deda ostavio amane taj steper, pa nije to tvoj steper, ne možete. I onda one su shvatile da kod mene, pa znaš, to je kod mene, i sad one shvataju kad neko kasnije, one mu nameštaju steper, dođu. I to je stvarno velika stvar, znaš, kad ti napraviš grupu da se one vole, da se poštuju. I to je meni, na primjer, ja to najviše volim da vidim, i to je meni veliki uspeh. I veliki mi je uspeh kad vidim koliko je njihov napredak. One nekad i ne mogu da shvate svoj napredak, jer se ne znaju s početka kakve su bile. Dosta njih dođe bez ikakve koordinacije. Dosta njih dođe, znaš, polukrivo, polugrbavo. I meni je samo taj moment da je se ona ispravila, da ona prati ritam, da ona sad sme da dođe napred, da ona stekla samopouzdanje da obuče kraću majicu. I ja uvek mi to izmam i osmeh, ja strašno pratim te stvari. Ali mi je najveća motivacija kad mi pišu, pošto one žene, ja nisam taj tip koji se mnogo posvećuje odgovorima i sličnim stvarima, pogotovo nekim nepoznatim ljudima na Instagramu, kažem, gospode Bože, pa nikad nećeš uspjeti na ovom Instagramu. E, hoću da ti kažem, te moje žene koje su moje, a ja njih pratim, one mene prate, e kad mi napišu posle nekog treninga, na primjer, mi kaže Sanja, ja sam prolazila na primjer kroz tako težak period, i kad mi napiše šta je sve prošla i koliko je njoj moj trening pomogao, ja stvarno se svaki put rasplačem. I ja kažem, Bože, kako je meni drago, jer, na primjer, ti stvarno nekog možda održiš u životu na neki način tom tvojom energijom, tom motivacijom, samo zadovoljnošću njihovom da su nešto uradile za sebe, da su nešto završile. To mi je najveća motivacija i to je ono što kažem ja, znaš, kad te pitaju šta je tvoja svrha u životu, ja kažem moja svrha je stvarno da udahnem tu energiju ljudima, da oni shvate da su jaki, da mogu, da znaš, ne postoji nešto što ne možeš da uradiš, samo ajmo, možeš, ajmo, ne pitaj, ajmo. I onda kaže, joj kako bi ja ovako krenem da je guram, tako neke moje živote, krenem da je guram, kažem, ajde, ajmo Ines, ajmo, šta pitaš, idemo, radimo, krećemo, evo ovako ćemo. Kao kako ćemo, kako bismo, znaš ono, kreni, samo akcija i to ti sve donosi druge stvari, druge situacije i otvara se život, znaš, i bez straha. E to je to, znači sad, to je bilo sledeće pitanje, a lepo si ga načela. Neko ima želju da promeni nešto kod sebe, jer mu je već preko glave. Ne osjeća se dobro, možda su počeli neki zdravstveni problemi, ne osjeća se dobro u svojoj koži jer ne izgleda dobro. Ne sviđa mu se lik u ogledalu i dođe kod tebe i kaže Sanja, ja sam ta i ta, stvari stoje tako i tako, pomozi. Tvoje prve reči su... Da, pa nisam imala takve slučajeve. Evo, sada da imaš takav slučaj. Da, pa znaš šta, ja uvek kažem, moraš polako, tu nema, znaš. Mislim, idemo dan po dan, ali bukvalno dan po dan. I moraš da budeš zadovoljna sobom u tom danu. Ako si ti uspela da urađi danas treninga, juče ga nisi uradila, pa nek si ti uradila 15 minuta nekog treninga. Ti si ga uradila i ti si mnogo napredovala odnosno na prethodni. I ja strašno učim te moje i to moje klijente da budu skromni, da ne traže odmah te rezultate. Jer je mnogo važnije da do tog cilja stigneš bezbedno. Nego, znaš, ima puno trenera koji ti obećaju i kažu ti, mi ćemo imamo rezultate za mesec, za dva, za tri. I krenu da rade tako agresivno sa tim ljudima koji nisu spremni, znaš. A to obično rade ljudi koji, dobri trener, to naravno nikad neće da urade. I onda te, znaš, ispreseciju da ta 2-3 meseca te više ispovređuju, više ti naprave štete nego što ti naprave koristi. I onda ti tako povređeni ljudi dođu kod tebe i kažu, ja sam bio kod njega i kod njega, sad ti popravlja. Pa šta prijatelj, ja da popravljam, zašto se nisi raspitao za trenera? Je li to ona situacija, izvini što te prekidam, kada imaju upalo, on kaže, ok, sad idemo još jače upalo, da razbijamo upalo. Ja to stalno pričam vežbačima, znači nije trening koji te, znaš, svako može, pa Hristi, pa ti da se popneš na binu, ti ćeš znati da ih skidaš, da uradiš 100 džekova i jumping džekova i ruke gore, bacaš, kardio trening, to svako zna da uradi. To svako zna da uradi. Postoji taj trening i ok, da ga imaš, ali naravno trening je ili koristan ili nema mnogo koristi. I sad ti ne možeš možda ni da se oznojiš na jednom treningu, ne mora znači nisi se oznojio, ali si toliko korisnih vežbi za leđa, za svoje zglobove, za kosti uradio, za pokretljivost. I sad nekad kad se oni ne odnoje, oni kao, jao, danas je trening, ja kažem, sad ste rekli, bio koristan, znaš što mi se kaže, bio lagan, znaš. Znaš, shvate da ti ne možeš svaki trening, gruvaš i to je prestrašno jer se na tim treninzima najviše ljudi povređuju. I on je sav srećan da kaže slučajnici, kako nas je danas iscepao, znaš, on sav srećan, u stvari on povređen imaš i mišić. Ne može 5 dana da hoda posle. U redu je da on dobije upalu, znaš, ako nije dugo vežbao, na primjer, vežbač koji ti nije bio sad posle korone, znaš, ja kažem, bit će sigurno malo upale, nisi dugo vežbao, znaš, ti radiš lagano, si imalo mora da se zapali, prosto ti kad dođeš sa mora, pa uradiš trening, ja kad dođem sa mora, uradim prvi trening, dobijem malo upalu, to je okej. Ali da ti imaš stalno upale, to nije dobro. To nije dobro. I šta preporučuješ da krenu sa treninzima snage, kardijom, kružnim treninzima, funkcionalnim vežbama? Pa treba da miksuju sve, znaš, tu nema greške. Ja volim da kažem da bi bilo dobro da sve to imaš na jednom treningu. Znači, PV vežbe pokretljivosti su broj 1, tu nema greške. Vežbe snage, bez njih ne možeš ništa. Kardio, naravno, moraš da bi radio i za srce i za taj ceo kardiovaskularni sistem i da hoćeš, misliš da topiš masti, onda mora i taj kardio, tako da mora svega da ima. Koliko puta nedeljno početnici treba da treniraju? Pa 3 put nedeljno. 2 put nedeljno nema mnogo smisla da vežbaju. 3 put nedeljno da, idealno bi bilo da posle tih, ne znam, možda 3 meseca počnu i taj 4. trening da ubacuju. To je za one ljude koji hoće da nešto naprave, znaš, pa i 5. trening. Ali i ono kad vidim da ljudi vežbaju, pa svaki dan vežba, pa kažem prijatelju, pa ti shvataš da telo mora da se odmori, ti nemaš suplementaciju, ti ne, mislim, naši to i isto tako nema smisla, pa spajaju po 100 treninga, pa ni to nema smisla. Znači, trening treba da vežbaš, ja kažem svakom ko će da vežba ozbiljno, 4 puta nedeljno, pa ti si zmaj, nema greške. 4 puta nedeljno, sat i po vremena, preko toga nema potrebe i to je to. Naravno, sad svako individualno je to ko šta želi i ko šta hoće, ali ja mislim da preko toga uopšte nema potrebe, pričam sad za žene, da se vežba, je to sasvim dovoljno. Što se tiče opreme, šta je najbitnije? Pa joj, toliko sad toga ima. Bitno je da se one dobro osjećaju u toj opremi, to je jedino. To ništa drugo. Ako se ona osjeća lepo da nosi top, ja nemam ništa protiv. Znači, nikad nemam ništa protiv kako god se neka devojka obuče trening pa komentarišu. Ako se ona osjeća lepo u tome što je obukla, to, znaš, prihvati nekako to. Ja sam strašno kroz život trudim da prihvatam ljude. I sad, znaš, neko ispeva ili, znaš, Ili vidi, ova ima šaro do mestosa na trenerci. Pa li je ovo ono došla, znaš, došla da odredi trening, šta je briga kako se obukla se napad rapa. Pa šta ima? Došla da nas oznoji, znaš, da li je sad imala do mestosa na trenerci. I tako ja ih onda, znaš, stalno pričam. Ljudi, uopšte to nije važno, znaš, svako kako se ko osjeća i tako da ja ne gledam, komentarišem obuci, ono u čemu se dobro osjećaš i to je to. I kada se osjećaš dobro u tome što treniraš, kada se osjećaš dobro na svom treningu, onda su nekako i rezultati, ti što bi ti rekla, nekako si opušten, znaš da će doći jer je sve to nekako bez opterećenja, nekako ide lagano. Jeste, baš tako. Imala sam lično negativno iskustvo sa nutricionistom i zbog toga sam te pitala da li si ti neko ko preporučuje ishranu, ali svakako ne kažem da su svi nutricionisti. Da, dobro. Loše, ali ono što sećam da sam jednom s tobom razgovarala, to je da si mi rekla, Hristi, jedi sve samo umereno. Umereno, jes. Znaš kako je, mnogo je nezgodno što ljudi, ja najviše mrzim tako i to i neke moje drugarice rade, pa ja kažem, pa dobro, brele, tebi moram da objašnjam, što objašnjam svojim klijentima i tebi moram. Znaš, ona kaže, danas sam na dijeti i onda ona 7 dana ne jede ništa. Ne, možda dok im objasniš ti da to ne vredi, znaš, i ono šta, će da izdrži tih 7 dana, 8. dan će da navali na sve ono čega je željna, znaš, nema tu leba, što se kaže preko pogači, kako se već kaže, umerenost da i raznovrsnost. To je ono naš što obavljaju. To je sad svako individualno, toliko je ta ishrana, zavisi od toga kako živiš, kako radiš, čime se baviš, koliko čega imaš dnevno aktivnosti i slično, tako da, ali generalno kažem da to tako, znaš kao, nemoj ovo sad, nemoj ono, pa ja odem u Mekpo, pojedem nekad Mekpo, pojedem čokoladu, pa šta, pa mislim, treniraš. Zato je možda nekako, ima ljudi koji treniraju i onda kažu, pa ja treniram, ali bar onda mogu nešto i da pojedem, da priuštim sebi. Pa eto, neka i to bude neka satisfakcija. Vežbaj pa pojedi nešto, počasti se nekad. Znaš, ili imaj dan kad se počastiš. To je sve okej. I to mi je nekako, ja sam i u prošloj epizodi imala gošću koja je smršala, ona nije ni trener, niti je nutricionista, ali je pričala o svom, odnosno to mentalnom pristupu na šavljenju, izgubila 20 kilograma i što ona kaže nekako kad znam da mogu u svakom trenutku da pojedem šta hoću, to mi daje slobodu. Ona je pokušavala sa silnim dijetama i što kaže uvek se to vrati, to je opterećenje. Ti telo moraš da navikavaš na promene malo po malo, jer ti kad nešto striktno uvedeš telu, telo kaže šta je ovo, znaš gazda, alo. I to je najnormalnije rešenje, ne znam kako to ljudi ne shvataju, znaš, ti izbaciš, pričala sam to po nekim emisijama, izbaciš jednu po jednu stvar po malo. Ja tako moje vežbače prvo ih odviknem od Coca-Cola, to je kažem, ajde, skoro sam, ja kažem, Duki, ajmo, ajde, ali nećemo danas da pijemo, koliko si popio čaša Coca-Cola, on smanji, pa smanji na malo, pa smanji, aj brojimo, pa brojimo, to traje proces, pa smo izbacili Coca-Cola, to je trajalo, pa onda kažem, ajde, koliko pojedemo čokolada, znaš, i onda on kaže, ako su iskreni. Ja kažem, dobro, ti sad samo 2 kocke manje pojedi danas ili to. I tako se telo navikava. Ti sad odmah da to odbaciš, pa ti ćeš biti željan toga. Mislim, nema tu. Tako da, nekako je to jednostavno kad ljudi shvate, znaš, kad se ne opterećuju. Naravno, ako čovjek ima neki zdravstveni problem, onda to treba se posebno pristupiti i posvetiti. To je sasvim neka druga priča, ali ja pričam za ove normalne ljude, vežbače, naše koji tu dolaze. Rekreativce bez nekih zdravstvenih problema. Tako je. Sada si sebe predstavila na jedan divan način, ja sam sigurna da će ljudi poželiti da rade sa tobom. Dobro došli. Kako mogu da dođu do tebe? Pa mogu da me nađu na Instagramu, mogu da me nađu, imam i Facebook. Ja taj Instagram, pravo ti kažem, kad se pojavio, bio mi je jako interesantan zbog slika. I sad meni to interesantno postavljamo svi slike. Svi smo nekako bili radosni, gledam ja što se tebi dešava, što se mi dešava i bilo je lepo. Do onog momenta kada ljudi nisu počeli da zarađuju tim Instagramom. U stvari kad su pomislili da mogu ili ne znam šta su umislili ovaj narod i ovi ljudi i meni je ovo prestrašno što se dešava jer nema nikakvog smisla više. Ti sad otvoriš, ja uopšte ne pratim fitness trenere i one nutricioni, dobra i nutricioniste mogu i da pogledam, ali zato što svi isto pričaju i meni, dobro ja sam trener pa je meni dosadno, ja verujem da vežbaču koji ih gleda možda bude interesantno, ali i kako ste danas, jeste ustali, jeste danas jeli, šta ste radili, znaš, osjećam se debilno, ja to ne mogu tako, ja nisam taj tip, ja to ne mogu tako. I onda 3 vežbe za gluteus, ono svi, njih 50 iste 3 vežbe pokažu, pa znaš, meni to, ja shvatam da verovatno i ja trebam i da od mene to neko očekuje. Ja kažem, toliko ljudi ima, onda mi drugarica kaže, pa nije, ali možda neko baš hoće da mu ti pokažeš, znaš. Ja kažem, meni to debilno, znači ajmo hip thrust, ajmo mrtvo dizanje, ima 3 vežbe i vrtite, i sad ko će lepše da se obuče, ko će šta, nema mi mnogo smisla, hoću da ti kažem to i to onako počinje da me nervira, ja Instagram postavim svoju sliku, onda ispratim ko mi je to lajkovo i sve, storije ne gledam skoro nikome, jer prosto vidim da psihički nije dobro za mene. Znaš, kad otvorim, ne osjećam se dobro i onda kažem, ajde otvori, lajkuj ljudima slike, podrži, jer imam stvarno ljude koje volim. Ja, na primjer, otvorila sam, izlajkujem svima i onda izađem i kažem, dosta. Ona nas srči, ono da gledamo one žene i ono, bože, i one lajkove, ko kome lajkuje, ko ono, ti nije dobro. Znači, zato što je ovo prestrašno, sad kad imam veštačke trepavice, mnogo sam lepa, ali prestrašno je koliko su ljudi... Preopterećeni. Ma ne, Hristi, nisu, ti ne možeš da vidiš devojku koja je prirodno izgleda. Ti si meni prirodna, prirodno lepa devojka. Prirodna, kako ti kažem. I to se vidi na slikama. I ja ne mogu, i prvo ne mogu shvatim, se zove face up, kako se zove sad ovo čime se farbaju, to i plaćaju nešto na godišnji nivou, kako već, ne znam. Uglavnom, ne mogu da shvatim da se žena ofarba tim, da se ofarba, mislim, kako sredim skroz lica, ona beli zubi, ono nosi sve to i meni to, ok, da ti možda postaviš na story, ali da staviš ti na fitu sliku, pa ja te vidim kad izađeš napolje. Mislim, prosto ne možeš da porediš te dve žene. I šta ti sad to znači? Šta ti si sad prelepotica na tom Instagramu, izađeš napolje, mislim, nisi to ti. Znači, ja ne mogu da shvatim psihološku, taj psihološki moment tih žena. A mislim, ok, ako rade tako na tom samopouzdanju, ali doćeš do momenta, jer ja imam puno muških prijatelja, drugara, koji tako poznaju te žene preko tog Instagrama i onda mi pričaju i se valjam od smeha i kažem, pobegao sam glavom bez obzira. I ja sad kažem, pa da li je moguće da treba to da doživiš, znači da te neko upozna i da shvati da to nisi ti na slikama i da ti to i dalje radiš. I oni mi tako kažem, pa dobro, jesi lud, pa jesi video, viš da je nacrtano, da to nije to, znaš, ono, stvarno su sve prelepotice. Ja nemam ništa protiv ni da se čovek sredi, znaš, uradiš botoks, uradiš kapke, uradiš usne, ja nemam protiv, a slikaj se takav kakav si. Ali ovo sad farbanje i ovo je zadnje vreme došlo. Ovo više nema dalje. Ja ne znam šta sledeće da se napravi, ali ovo nema. Ali što je najgore? Najgore je nekako što ne postoji, još ne znam, skoro mi je došla na ideju, ja kažem, bože, zašto se neko pametan ne seti i kaže, ajde, ovo Instagram stvarno loše utiče na ljude, definitivno loše utiče na ljude, tu nema, ne vidim nekog da sija sem ono koji možda mnogo dobro zarađuje, svi su opterećeni time. Hajde da ga isključimo i da ostavimo 2 dana u nedelji kad će ljudi biti na Instagramu. I daj sreda i subota da smo na Instagramu i nek se ljudi time bave, ostatak života neka žive, jer narod više ne živi. Ti ono kad pogledaš one sate koliko su ljudi na Instagramu, to je stvarno boleština. Ja moram, ja ne pravdam uopšte sebe, ja moram da budem tu kao trener, jer ja mene puno ljudi nađe preko Instagrama. Ja imam stvarno nekih mojih vežbača, nisam verovala, ja je pitam, pa kako, otkud znaš, kaže, pa dobro, vidim da si difovac, imala sam preporuku, svidele su mi slike, kažem, kako si odlučila baš za mene? Ali, znači, nalazete ljudi i preko Instagrama, ima i toga. I ja moram da budem to da se reklamiram. Ali ja ne shvatam onih brdo žena milion, na primjer, koji ne mora da ima tako te profi slike, one se profise, ona još uslika i ona se ničim ne bavi, ona ima profi slike, ona ima neke šutinge, nešto se dešava tu, ne znam, to ću ti kažem, sad svi hoćemo da budemo nešto popularni, poznati, znaš, nekako, ne znam da li ljudi shvataju šta je svrha, važnost života, mislim. To, ali mislim da je to... Da li živimo život za drugi ili živimo život za sebe? Neverovatno. To je ti ono što sad skoro isto neki drug mi kaže, ja, uslovila me je, moram da stavim sliku s njom na Instagram ili će da me ostavi. Ja kažem, bože, ja kad pomislim, moji momci, znači imala sam momke koji, znači ja s mojim Milošem zaživjela 7 godina, pa ne znam, imamo jednu sliku na, znači meni je bilo važno da se mi volimo, da mi živimo zajedno. To da će neko njega da vidi da je on baja ili je ovakav ili vozi motor ili ne vozi motor ili je šmeker. Pa, mene, baš briga što ćeš ti kažem, ako se meni ne sviđa, može 1000 žena da seče vene za njima ako se meni ne dopada i obrnuto. I to mi je uvek bilo važnije da tu privatno sačuvam za sebe, ali ovo danas ti je, znaš, eto, i on mi kaže, taj moj drug, kaže, ništa, uslovila me, ako ne izbacim sliku na Instagram, ostavit ću. Pa izbaci neka žena, mislim, ako je dotle došlo, znaš, ako njoj je to važno. Pa ja kažem, ali ja sam ovom slikom zadovoljna i ti ljudi koji su moji lajkovali sliku, vrednost tih ljudi isto se gleda, znaš, ako ti je vredno, tačno znaš koja ti lajkova sliku, znaš, može svaka šuša i budala, pa svaki frajer će ti lajkove sliku i dobro žensko, mislim, šta mi znači taj lajk, znači taj lajk mi ne znači, da izvimo svi ti pratioci, ali uvek ti je važnije naravno da neko koji je kvalitetan čovek pa oceni da ta slika ima vrednost ili da taj reels ima vrednost ili da nešto ima vrednost, da vidi neku tvoju sposobnost, meni je tu uvek važnije nego od broja i ja nisam nikad to krila, mislim, ako meni slika vredi za 1000, pa ne moraš ti da mi lajkuješ, znaš, meni je važnije da sam ja zadovoljna sobom i to hoću da kažem devojkama, ženama, znaš, ono vidim da su one jadne, znaš, nemaju lajkove pa vidim da su u nekom tuga hvata, pa strah, pa depresija, pa zašto, pa ovo, pa kako, znaš, ne znam, nekako bi trebalo nešto da se učini po tom pitanju, ali prosto sama sam u ovoj priči, ne znam kako da se spasem od tih momenta Instagrama, a to je... Znači imamo sada zadatak i imamo misiju da napravimo projekat gde ćemo malo... Da žene budu svesne svoje vrednosti, kako ti kažem, žena drži pola neba, kaže jedna kineska poslovica. Meni je to nenormalno da ti daješ snagu nekom svoju u tuđe ruke, da tebi tvoja sreća danas zavisi od mog ili tvog lajka. Pa da li si normalna, pa ti vrediš, pa ti si ovako, pa to je ono. Vežba i nađe zadovoljstvo u sebi i onda će to sve ići nekako lakše, znaš. Mislim da ima i toga, da je to... Sigurno utiče. To se pokazalo toliko puta do sada. Jeste. Sanja, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi. Nadam se zaista da će mnogi doći do tebi, iako si ti konstantno u nekoj gužvi i jurnjavi. Da, ja to volim. Da, meni je to lepo sve. Ali sam sigurna da će biti prostora za one koji stvarno žele da rade ozbiljno. Videli su sad kakva si, koje su ti vrednosti i šta mogu da očekuju od saradnje sa jednom takvom ženom. Hvala puno, Hristi, hvala na pozivu i želim ti puno sreće u daljim emisijama. Hvala mnogo. Hvala i vama što ste pratili ovu epizodu. Posetite profil Sanje Kocić, posetite profil Sportske akademije Kočović, moj profil i obavezno lajkujte i ovaj video. Do sljedeće epizode, svako dobro!